Yog ประกาศผลรางวัลชมเชย txuas ntxiv mus ntawm no yog ประกาศผลนักร้อง nyob rau peb tshav pob BK sib tw hu nkauj ประจำ rau xyoo 2018 2019 yog. Txuas ntxiv tau รางวัลชมเชย txuas ntxiv ntawm no yog thov caw tus tub Kaim xeem Xyooj yog. Thov caw tawm plaws los rau pem toj pem no yog. Thiab txuas ntxiv ntawm no thov caw xws li yog tus tub Keeb xeem Vwj yog. Thov caw yog. Txuas ntxiv no thov tus moj รางวัล thov caw xws li yog xib fwb Suab Nag xeem Yaj yog, thov caw xib fwb Suab Nag Yaj los moj รางวัลชมเชย rau ob tug tub hu nkauj. Thov caw yog, zoo siab rau ob tug tub hu nkauj nawb yog. Xws li yog tau dej siab ib leeg 300 kib yog รางวัลชมเชย rau ob tug tub hu nkauj yog. Thov caw yog thaij hu, thaij duab yog, yees duab rau yog. Ua tsaug ntau na yog ob tug tub hu nkauj na yog. Yog li no txuas ntxiv ntawm no yuav มอบรางวัล thib peb txuas ntxiv mus yog. Tus tau รางวัล ntsheej peb nyob rau kev sib tw hu nkauj ntawm peb lub sam thiaj tshav pob BK xyoo 2018 2019 ntawm no, thov caw tus tub Xeem Xeem Lauj yog, thov caw tawm plaws ntawm sam thiaj yog. Txuas ntxiv ntawm no tus มอบรางวัล thov caw xib fwb Pov Thoj los sawv cev muab khoom plig yog. Yog nyiaj รางวัล yog 1 ล้าน kib yog, rau tus tub hu nkauj uas tau ntsheej peb zoo siab na yog. Ua tsaug ntau na yog. Txuas ntxiv mus yuav ประกาศ tus uas tau ntsheej ob nyob rau kev sib tw hu nkauj ntawm peb lub tshav pob BK nyob rau xyoo 2018 2019 no. Thov caw xws li yog tus tau ntsheej ob, thov caw tus muam Hlub Kaj xeem Yaj yog uas tau ntsheej ob nyob rau peb lub tshav pob BK xyoo 2018 2019 ntawm no yog. Tau nyiaj รางวัล yog 1 ล้าน 5 แสน kib yog, thov caw yog. Thov caw xib fwb Kawm Muas los yog tus los มอบรางวัล yog, มอบ dej siab yog. Zoo siab na yog. Tus txuas ntxiv na xyov yuav tau ntsheej dab tsi li na. Yuav ceeb toom los yog ประกาศ tus uas tau ntsheej ib ntawm peb lub tshav tiaj tshav pob BK nyob rau xyoo 2018 2019 txuas ntxiv ntawm no yog tus tub Ab Yaj xeem Hwj. Thov caw tij laug Keej xeem Yaj yog, yog tus los moj รางวัล los yog muab dej siab yog 2 lab kib na yog. Zoo siab ntau rau tus kwv thiab yog uas tau ntsheej ib nyob rau zaum no thiab. Thov caw peb tug คณะกรรมการ los rau yees duab rau tus tub tau ntsheej ib nyob rau zaum no yog.